Mi hijo rechina los dientes. ¿Es normal? ¿Cuándo hay que preocuparse? ¿Y qué podemos hacer al respecto? Lo primero que debes saber es que el bruxismo infantil es bastante común. Muchos niños rechinan los dientes, sobre todo mientras duermen, y en la mayoría de los casos no es algo grave. De hecho, puede ser parte del crecimiento y desarrollo de su boca, pero sí que es cierto que hay momentos en los que sí debemos prestarle un poquito más de atención. Las razones por las que un niño puede rechinar los dientes son varias. En primer lugar, el desarrollo de la dentición, también el estrés o ansiedad y problemas en la mordida. También están los problemas respiratorios. En la mayoría de los niños el bruxismo desaparece por sí solo, sin necesidad de tratamiento, pero si el problema continúa, en consulta podemos evaluar si necesita una férula de descarga para corregir cualquier anomalía.